Na we County ya Nyamira Amos Kimwomi Nyaribo nigo kogenderete koreta omongso monene awase aba MCA korwase county yo abagenderete gosingerera gotena nigo barachie komorusia bisi kobwatikana nobo korerio bobe ase abisiaye gati aba MCA bori tukurere baba kumerana ase omochio Kisii nigo babeire bagoteba buna nigo babwate enambe nene yechei achio komorusia bisi omo Gavana yo anene kerba singerete goteba buna ritkoria ankyo nigo chugotwara enkwana yabene aso musangerekano yo boigo omo majority whip Gavana Osoro iboigo mo chumbe o South Mogrango me county ya Kisii nigo aikirana asbaba gusanga chingwana igoro yegetamkirekyo Rituke limogo ikomo swada boko moruse karogo Gavana Nyamira Amos Nyaribo go ikigwase Mbunge County liberal ya siasa ni oligendrete kubwata inse igoro yengane yuo Rero ime abosongo niyo gati aba MCA ba Nyamira batware gikaro kia bene kigegetambya muno majority whip bwe bunge nene Gavana Osoro abaisimo ba Nyamira bakuongozwa na mo deputy speaker wa Nyamira ama no mo acting majority leader ito wa Nyamira etwarangira ni komanyanga ngikire Nyamira kiagera ntugate program yokotaka nga 20 tukwandera samo sipsanki zangani twakuona mangana Gusii bante biri barawe betade go impeach mo Gavana Nyamira ande bayira sasa babu chininge sana bakwane ulechi gitari bakwane ulechi para bakwane ulechi beza chisirete mangana mange sana mbaya kuwa naro mange ayo kere kuri yo kubagwate chinamba gitega koranga ujanire ba bebangire ande gente kibere okereta man Korengana na aba MCA abo nigo baremete bunamba bwate birenga no mubaro isaine ko moino kya Nyaribo korwa sekerego gie county. Who doesn't know it's only in Nyamira that somebody can launch empty boxes in the name of medicine? And somebody shamelessly admits in the Senate that it was more of an oxygen than drugs. What a shame. Who doesn't know it's only in Nyamira that somebody has not completed the headquarters for the last 10 years? Other counties, that's a forgotten case. Iko ba kontia mario ka kina cha Nyamira. Omo Gavana itakanya launch. Ngai mwele ta mario ko to kuchoto bole. Ekron ko bole to ko bole na ba MCA abandi ba elected. Omo Gavana agatenena agatebanga igakagetina mario ga launch kumbe ne chipox tugatembeo. Ikini ke tukioko nene. Ngoine ro monto mo begete bosio. Morigerere tikro monta semre tuko mongno mo katoko mwane ke ngwere dene na toko. No nyechinga kichiasukire Gavana Osoro ni gabasoroira ba MCA ba Nyamira kwali bagachinkwana kolento ko iwana na ime Nyamira egenta ba MCA batebire gya etirune chingaki akirere na batebinga muna pa konya kubange program yeyo bateme go embrace bakwanirane na barai bate magendre de magendre di program yabo mo Gavana nere ni gatenga nere tirikonyegera kero montaire enkora ya yense no baire enkoronse mo Gavana ire enkoronse baacha baikaranse baigwanane nyamba ko wana kera ndo chenga kero muntu akoranga ne bange kera kaunti ya Seven na lori be bange sigire tetitisa ngitakile na rige bara bange sana alafu na rige na ebintu babugata koranga mbe bange take bwate bintu very substantial igore bintu biri violate constitution yetu ya Kenya etu abatebia bateme gukwanirana abanyena asabanyena kero muntu libereria muriro ikonye mpucha kire koba oendense Intuli ko chikomorigia Gavana karanze ko tulige karanze na intwe imamambi kitu abekire kina gito ngo tayari kumategera aende irinde kama yetega ko genda gojosio amanyina mangana kya ko chikwere le yale seni ege ko genda oto no manena namba stu bwate chisaine choko skigavana ko cha senate ntubwate bobo bondo bwans ntubwate bo tamuta mushire chance na watwegere temana senate Gavana ere mtosoro I'm sorry to tell you na niko sigete lakini I'm sorry to tell you na Gavana ere we kare Koripoteria igetaseni kia Ndizi TV ile taliane Ndemo Steven